The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi May ni 23, kum 2021, Pathienni a ni a. Chanchinthar ei ngaithlak dinghai lo suklang zui nghal ei tih. Zokhawthing le Ṭinghmun khaw inkara zani khan lamthlanga Bolero camper an hlum thla a, a sunga chuong mi pakhat thi nghalin a dang pathumin hliem inrik tak an tuok. Vawngzawl HYA haiin Gospel Centenary le inzawmin an khawsung mi lo neia fak zawnghai bu an tu pek vawng. Covid relief bufai bag ṭhahnem tak Pherzawl District phurtlung a ni nawk ta a, Parbunghai khawmin sem nghal thei dingin Community Hall-a an lo hre lut ta. Senvon Covid Response Team chun tiem chin um loin khaw dang le an inser paw ding a lo khap ve ta. Senvon khuo khawmin Covid relief bufai a dawng ve nawk ta a, fimkhurna leiin unload a nia inthawk ni thum hnunga sem a ni chau ding. Assam Accord Implementation Minister Atul Bora chun Accord sukpuitling chu a thiltum poimaw tak a ni thu a puong. BJP MLA Biswajit Daimary chu Assam Assembly Speaker dinga thlang a ni a, soiseltu um loin Debabrata Saikia chu eptu pawl hotu dinga thlang a nih. Manipur sawrkar chun job card hlaw ding cheng vaibelsie 160 a lo pek dawk ta. Churachandpur District Hospital-a oxygen khawl inṭhutna ding hmun sukfel a nih. Mizoram State sunga Covid invoihaiin damdawi mana sum an lo hmanghai MSHCS scheme hnuoia an hmu kir thei ding. Covid inleng leiin Mizorama Burmese raltlanhai sawmdawlna a chawkbuoi hle. Meghalaya State sunga Covid-a damnawhai ta dinga bituk siem damdawi in khum 175 chu hluobit a ni ta. Captain Williamson Sangma hming chawia State University campus bawla um mek chu Meghalaya Chief Minister chun kanna a nei. Covid le inzawma Congress ṭhuoitu hlun Kamal Nath ṭawngbau chu BJP-in a theida hle a, a chet dan a na takin a dem zui. BJP chun sawrkarna a chel a term hni sung khawm hin Rajya Sabha member um zat a zat ve khawm a nei phak naw el thei. Pawl 12 final exam ding chungchang ngaituo dingin vawisun hin Education Ministry chun inkhawm poimaw a ko. Zani khan South Korea le US President hai pahni hmaisana inbiekna an nei a, North Korea chunga chet dan ding an ngaituo. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a tiemtu Baby Lalremsiem Sungte. Zani zing dar 10 le a chenve bawr khan Mizoram Zokhawthing le Ṭinghmun khaw inkara Bolero camper chetsuolna tlungin a sunga chuong mi 15 laia thlang lakte pakhat chu hmun le hmuna thi nghalin midang pathumin hliem nasa tak an tuok a, a danghai khawmin hliem tenau an tuok deu vawng. Zokhawthinga inthawk chanchin ei dawng dan chun Ṭinghmuna um Pu Ela in zani khan Bolero camper hi Zokhawthinga khal thlain Zokhawthing le Ṭinghmun khaw inkara lo riek Pu Lienvelhai sungkuo le midang iemani zat lampuia a zuk ruot a. Zokhawthing khuo an tlung tawm Ngalkhawthlir an tina hmun an phak chun an chuongna motor hi lamthlanga inhlum thlain Pu Lienvel a naupa Pawlkaw inchuk lai thlang lakte Laltlawnpek chu na khawm hre hman lo ti ding khawpin a hmuna a thi nghal a. A unu nunghak Zionkim khawm laksawn el thei lo khawp hliemna a tuok ve. Zionkimhai unau baka hin an nute Pi Pilralmawi khawm Bolero changsuolna lei hin a changtieng kut a thliek a, Zokhawthinga Pi Ruti naupa Tlangval Ṭanpuia khawm a vawitieng mal a thliek ve. Hienga vangduoina an tuok hnung hin Sakawrdai a inthawk CO Roy-in Mizoram Police hai thil tlungna hmun tieng pana hung inthawkin thil tlung dan an hung ngaiven a. Thina tuoktu Laltlawnpek a ruong chu postmortem thaw ding le hliem tuokhai enkawlna pe dingin Sakawrdai damdawi in panpui an ni a. Bolero camper changsuolna a inthawk vangduoina tuokhai hi an chanchin ei hriet thei nuhnung tak chena Zionkim hi Sakawrdai damdawi ina enkawlna pek zui ning a ta. Pi Pilralmawi le Tlangval Ṭanpuia hai ruok chu hmun danga refer an nih. Tukum Assam-a Hmar Gospel Centenary tlungna le inzawmin NC Hills Vawngzawl khuoa nunghak tlangvalhai intelkhawmna Hmar Youth Association chun an khawsung mi lo neia fak zawnghai chu May ni 19 le ni 22 inkar sung khan bu an tu suok pek vawng thu dawng a nih. Nilainia inthawk zani Inrinni chena khan nitin Vawngzawl nunghak tlangval 20 bawr fe khawmin zaupui lien taka bu an tu a, sungkuo 30 bawr ding chu a tlawnin bu an tu pek a nih. Hripui inleng kara hieng sin thaw zo theia an um chu lawmum an ti hle a, Pu Lalengmawi, President HYA Vawngzawl Branch chun Pathien kuoma lawmthu hrilna a nei nghe nghe. 55 Tipaimukh Assembly Constituency segment-a Covid Awareness cum Enforcement Committee Chairman le bieltu MLA Dr. Chaltonlien Amo hmalaknain Covid-19 relief bufai ṭhahnem tak Pherzawl District phur tlung a ni ta a, Parbung le a se vela khuohai chun in tina sem ding bufai ṭhahnem tak an hmu tawl thu dawng a nih. Parbung khaw bika sem ding relief bufai chu May ni 22 khan Parbung HNU unit le Village Authority haiin an lo dawng sawng a. HNU chun a lawt thlak man hi tumin sem thei nghal dingin Parbung Community Hall-a an lo sie lut ta. Covid-19 hri inleng mek a inthawk Pherzawl District khawm a him bik ta naw a. Khaw tina hai lockdown khir taka fepui mek niin fak le dawn kawnga harsatna tlung laia relief bufai an hmu nawk el hi lawmum an ti tlang hle. Senvon Covid Response Team chun Covid laka inthawk an khawtlang a him theina dinga hma lain dan le dun hai a siem a. May ni 19 inthawk thu nawk um hma po Senvon khaw sunga PMGKAY, NFSA le medical emergency hai tiem loin mi tu el khawm an lut ding le an suok ding a phal naw a. Sumdawng keihnawi thil hrim hrim khawpuoa lak lut le pek dawk ding khawm a rem ti nawh. Senvon Covid Response Team chun Senvon khaw sunga lirthei haiin ramri pela an tlan ding a khap thu an hriettir a. Lirthei hmanga lo fe hai khawm zing dar 6 le zan tieng dar 6 inkar khel gate hawng pek an ni ta naw ding a nih. Senvon khawtlangin nitin mamaw bufai, thautui le fak le dawn ding a tlasam chun Task Force in mawphur a ta, sawrkar thusuok ang taka kar inhlatna dan hai zuia hmurtumna hai hmang ding le a thei china puipungkhawmna thil buotsai lo dingin khaw sung mipui hai inhriettir an nih. Inhma met khan Senvon Village Authority le Task Force hai hmalaknain Mizorama inthawk Senvon lut mi pariet hai khawm ni 7 sung khum hran an ni hnung le Covid test an thawna inthawk an negative tawl leiin insuo zalen an lo ni tawl ta a. Manipur State puotienga inthawk Senvon lut hai hi Covid in voi pakhat khawm an um nawna thua an lawm em leiin VA le Task Force hai chun thlaithleng siemin bufak thlangna chen an neipui. Senvon khawtlang ta dinga Covid relief bufai bag 220 chu zani khan ṭha takin tlangval lungawi umin Senvon a hung phur tlung a, VA le Task Force haiin kawtsuoa an lo dawng sawng. A fimkhur thei ang takin PPE kits inbelin bufai bag hai hi tlawmngai takin an unload a. An kawtsuoa Collection and Aggregation Centre-a hieng bufai bag hai hi la sie ṭha phawt niin ni thum hnunga mipui kuoma sem dar chau ning a tih. Hieng zat bufai bag Senvon mipui haiin an dawng theina dinga a ṭul anga hma la pektu Dr. Chaltonlien Amo, Tipaimukh bieltu MLA, Pi Mangmuanching, DC Pherzawl District, Pu Lalsung Gangte, SDO Tipaimukh le lirthei hmanga a hung phurtu hai chunga Pu L Tuthang, Chairman Village Authority chun lungril le ti tak zetin mipui hai aiawin lawmthu a hril a. Dawthei taka bufai sem dawk hun ding lo nghak fan fan dingin khaw sung mipui hai khawm a ngen. Assam Gana Parishad, AGP President Atul Bora chun All Assam Students Union, AASU office Swahid Nias Bhawan, Uzan Bazar, Guwahati kanna neiin AASU ṭhuoituhai inhmupuina a nei. Assam Accord sukpuitling chu a thil tum tak laia pakhat a ni thu a hril a. Chief Minister Himanta Biswa Sarma khawmin Assam Accord sukpuitling ding thu chu a lak ursun hle niin Bora chun a hril. Atul Bora in AASU office a kan chu AASU hotuhai an lawm hle a. AASU President Dipankar Nath, General Secretary Sankar Jyoti Barua le ṭhuoitu dang dang han chawimawina an lo inhlan. Atul Bora hi AASU General Secretary hlui le President hai chen lo ni ta hnung a nih. Paneri biela BJP MLA le Rajya Sabha MP hlui Biswajit Daimary chu Fifth Assam Legislative Assembly Speaker dingin member hai chun lungruol takin liem ta May ni 21 khan an thlang. Speaker dinga BJP, AGP le UPPL party hai support Biswajit Daimary hi khingtu um loa Speaker dinga thlang tling a nih. Congress le AIUDF chun Assembly Speaker dingin candidate an siem ve nawh. Chief Minister hlui Sarbananda Sonowal, Congress Legislature Party Leader Debabrata Saikia, AIUDF Legislature Party Leader Hafiz Basir Ahmed, BJP Assam President Ranjit Kumar Dass, AGP President Atul Bora le mi poimaw dang dang hai chun lawmpuina thu an hril. Speaker thar Biswajit Daimary hi Bodo tlangmi hnama mi niin, Bodo hnama inthok Assam Assembly Speaker hmasa tak le tlangmi hnam laia Assam Assembly Speaker a pahnina a nih. Hieng lai zing hin Assam Chief Minister hlui famta Hiteswar Saikia naupa Debabrata Saikia chu Assam Pradesh Congress Committee, APCC chun lungruol takin Congress Legislature Party, CLP hotu dingin an thlang a. Congress Party chu sel kaltu tieng MLA hau tak a ni leiin, Saikia chu sel kaltu pawl hotu, Leader of Opposition ni nghal bawk dingin Congress chun a thlang. Assam Assembly term hluia khawm khan CLP hotu le sel kaltu pawl hotu a ni a, Nazira biela inthawk a ṭum hnina dinga MLA-a thlang tling nawk a nih. Panchayati Raj Institutions, PRI hai kuoma thutiem angin Manipur sawrkar chun liem ta May ni 21 khan MGNREGS hnuoia job card hlaw le hmangruo man ding cheng vaibelsie 160 chu a pek dawk ta. Thuthar lakhawmtuhai kuoma Rural Development and Panchayati Raj, RD and PR Minister Thongam Biswajit-in a hril dan chun, harsatna job card neihaiin an tuok phuhrukna dinga state sawrkar chun kha hma met khan job card hlaw ding cheng vaibelsie 83 le nuoi 66 a lo pek dawk tak thu a hril a. Sum chu job card neituhai kuoma a tlung vat theina dingin ṭhahnemngai taka hma la dingin mawphurtuhai a ngen. Job card hlaw sem ding la bang khaihai po khawm sem a ni vat theina dingin sawrkar chun hma a lak ṭan mek thu khawm a hril a. Sum hi job card hlaw ding le hmangruo man ding dan taka ṭhe ṭhawp thlap dingin District Program Coordinators, DPC le midang mawphurna neituhai kuoma Minister chun inhriettirna a siem nghal a. Dan taka ṭhe ṭhawp a ni naw chun mawphurtuhai chunga action lak a ni ding thu a hril a. Hlaw hi sem a ni naw chun sawrkar tienga thuneituhai kuoma hril nghal dingin job card thuneituhai chu Minister chun a ngen. Churachandpur District Hospital-a nitin oxygen cylinder 200 siem suok theitu ding oxygen khawl inṭhut dan ding le inzawmin mechanics, contractors le engineer hai chun liem ta Zirtawp ni khan Churachandpur District Hospital kanna an nei. Kanna an nei huna hin CMO Churachandpur District Hospital Doctor VC Pau, MS Doctor Vanlalkungi, SP Churachandpur Amrita Singha, CEO Churachandpur ADC Lalthazam le mi poimaw iemani zat hai le a ruolin a hmun ding zawngna an nei a. Mithi siena inhnai kitchen and laundry block lai oxygen khawl chu inṭhut dingin an sukthluk. Hi khawl hi siem zo a ni phat nitin oxygen cylinder 200 a siem suok thei ding thu buoipuituhai chun an hril a. Nitin oxygen cylinder 40 vel pe dawk theitu ding khawl dang inṭhutna sin khawm a fe mek thu thudongna chun a hril. Covid hri a na sawrkar damdawi in le sawrkar hrietpuina hnuoia damnaw enkawlna hmuna lo inenkawlhai chun Mizoram State Healthcare Scheme, MSHCS hnuoia an inenkawlna sum senghai hmukir thei an tih. Principal Chief Executive Officer, MSHCS Society, Doctor Chawngthanchhungin liem ta Ningania thusuok a siem dungzui chun, MSHCS scheme hnuoia lo inzieklut sawrkar damdawi in, Covid Health Centres, Covid Care Centres le Community Covid Care Centre-a lo inenkawlhai chun an sum seng hmukir theina ding form siema um chu fill up-in hnina an pek lut thei thu a tarlang. MSHCS hi chang er October kum 2019-a Zoramthanga keihruoi Mizo National Front sawrkarin a siem a ni a. Hi scheme hnuoia lo inziekluthai chun kum khat sung cheng nuoi 2 chen health insurance angin sum an hmu thei ding a nih. Sawrkar kum tiema tiemin kum 2020 le 2021 sung mi 11,200-hai chun hi scheme hnuoia hamṭhatna an dong thu sawrkar chun a hril a. Hi kum vek hin sungkuo 112,427-hai chu zieklut thar an ni thu thuneituhai chun an hril. Mizoram State sung district ṭhenkhata hai Covid lo invoi le Myanmar mi Aizawl Covid-19 Centre-a thi an umna chun Burmese raltlan sawmdawlna a sukbuoi hle. Myanmar mi raltlanhai hi hmun thuma ṭhe a, hmun khat dinghai chu Aizawla um hmun khuor an ni a. Mizoram sawrkar lu an hai hle a. Myanmar raltlanhai inluttir lo ding le sawmdawlna khawm lo pe lo dinga thla ṭau March ni 10-a Ministry of Home Affairs-in Mizoram sawrkar thu a pek zawm naw thei a lo ni naw bawk. District dang danga um hri invoi raltlanhai uksak naw ding hlakin hri indar pei inlau a um bawk bakah Mizoram State sawrkarin raltlanhai hi an khawkpui ta hle niin Mizoram State Planning Board Vice Chairman H Rammawi chun a hril. Meghalaya State-a Covid hri indar chun nep tieng nekin zuol tieng a pan pei leiin chanchin buotsai a ni chena Covid hri invoihai ta dinga siem damdawi in khum 175-hai chu an hluosip ta. Sawrkar inchikna data dungzui chun Covid hri le inzawma district 11-haia khum um zat belkhawmin damdawi in khum 994 siema um lai khum 750-hai chu hluobit a ni tak thu sawrkar chun a hril a. Shillong khawpui innghatna East Khasi Hills-a chun a zuolkai bik hle a, khum 187, 87%-hai chu hluobit ni tain, khum 721 laia khum 627-hai a ruok ta nawh. Captain Williamson Sangma Technical University bawla um mek chu kanna le enfelna Meghalaya Chief Minister chun a nei. liem ta Zirtawpnia a hril dan chun University campus chu bawl zo thawkhat a ni ta a. Meghalaya State kum 50 tling lawmna ding kum le an tuok char bawk le kum thar 2022 Tulbul January thla khin hawngna nei a ni ding thu a hril. Chief Minister chun hmalak dan a hmuin a lungawi tawk thu a hril a. Tluong taka sin a fe thei chun tukum October thla chena hmang thei dinga bawl zo hman a beisei thu a hril a. University panna lampui khawm siem zo dingin PWD an hriettir. Congress ṭhuoitu hlun le Madhya Pradesh Chief Minister hlui Kamal Nath chun coronavirus variant le India a hril khi chu BJP chun a dem hle a. Kamal Nath chun India a hmusitin a deusaw niin an tum. An khat tawka demna ṭawngkam Congress-in a nei vet hlak chu ram hmusitna niin Covid dona le inzawma sawrkar hmalakna a sukchau pha ding thu BJP chun hrilin na takin Congress a dem zui. Thil ṭha suokna dinga sel kaltu pawl a ni angin Congress chun a sin ding thienghlim taka thaw nekin politics ṭha naw ram ta dinga hmasawnna intlun theitu ding ni loa khel lem hlaktu senior BJP leader le Union Minister Prakash Javadekar chun a hril. Narendra Modi keihruoi sawrkar term hnina hun sung khawm hin Rajya Sabha members um zat a chenve nei theina ding ngirhmuna BJP chu a la ngir naw el thei. Tuta member a nei zat khawm hi a nei sunzawm zing thei ding le ding naw chu kum thar 2022 Uttar Pradesh Assembly inthlang result-a innghat a tih. Member 93 neiin majority mark a tlingna dingin member 30 dang a la poimaw a. Member 245 umna Rajya Sabha hin majority ni ding chun member 123 nei a ṭul a. Tuta sawrkar a term hnina hin bill ṭhenkhat hieng Muslim Women Protection of Rights of Marriage Bill 2019, Jammu and Kashmir Reorganization Bill le The Citizenship Amendment Bill ṭhangsain bill poimaw tak tak an pass hunahai khawm sel kaltu pawl tienga member haiin anni thlawpa vote an pek leia bill fe thleng thei hlak chau a ni thu thulakna chun a tarlang. Sawrkar thlungpui hnuoia Ministry of Education, MOE chun pawl 12 final exam ding chungchang ngaituo dingin vawisun Pathienni hin inkhawm poimaw a ko. Covid hripui a thawng hnina inleng leia exam hun ding chu sukfel thei lo a la ni thu Union Minister Ramesh Pokhriyal Nishank chun a hril a. Inkhawm hi zing dar 11 le a chenve in ralkanga inthawk inhmu theina hmanga inkhawm hi an nei ding a nih. Inkhawm hi Defence Minister Rajnath Singh chair lakna hnuoia nei ning a ta, Women and Child Development Minister Irani le Minister for Information and Broadcasting Prakash Javadekar hai khawm ṭhang an tih. US President Joe Biden le South Korean President Moon Jae-in hai pahni hi zanikhan President Joe Biden a chengna White House-a hmaisana inbiekna an nei a. Korean Peninsula-a nuclear ralthuomhai tlawngfai a ni theina dinga Pyongyang indawrpui an nuom thu an puong. President Joe Biden hin White House a hluo lut china inthawk South Korean President Moon hi rambung dang ṭhuoitu a vawi hni mikhuolna a la ni chau a. A vawi khatna dingin April thla khan Japanese Prime Minister Yoshihide Suga a lo mikhuol ta. US le South Korean ram ṭhuoitu pahnihai hmaisana inbiekna neia zanita thuthar lakhawmtuhai an hmasawn huna khan Biden hin North Korea ram hmasuon dan ding nia an hriethai Moon le hin an hril tawn thu a hril a. Korean Peninsula hmuna nuclear ralthuom inbuka umhai tlawngfaina dinga ram pahnihai hin inbiek thiemna hmanga North Korea indawrpui kan nuom thu kan hril tiin a hril a. US President chun Korean Peninsula hmuna nuclear ralthuom inthilfaina sin chu ama Biden hmaa US President rorel hun sung hun liin a lo hlawsam hnung a ni leiin thil awl ai a ni naw ding thu a hril. US President chun sungkim chu inbiek thiemna hmanga North Korea indawrpui dinga US-in a bik taka palai dinga a ruot thu a puong bawk. South Korean President Moon khawmin Korean Peninsula hmuna nuclear hai ṭhiek fel le mung um taka Korean Peninsula sie chu US le an thil tum thuhmun poimaw tak a ni thu a hril. White House chun thaw dan chi dang danga Pyongyang a dawr tak thu puongin North Korean ram ṭhuoitu an thawktu chen hin dawnna iengkhawm a la hmu naw thu a hril a. North Korean ram ṭhuoitu Kim Jong Un le US President hmasa Donald Trump hai pahni hi kum 2018 khan Singapore Summit-a a vawi khatna dinga inhmuin Korean Peninsula-a nuclear ralthuom tlawngfel le mungna ngilnghet siem an remti a. Sienkhawm Vietnamese khawpui Hanoi-a February 2019 inremna um loa an inbiek nawk hnung khan nuclear tlawngfel tuma Washington le Pyongyang kara indawrna chu a lo tawp zui ta a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei suklang le ei ngaithlak theihai an nih. Covid-19 kai ding pumpelna hmangruo ṭha tak chu hmur tuomna, mask hmang le ṭha taka kut sukfaihai hi a ni ti hrein, Tuol le insunghai hmur tuomna inbuk ding ngaitha naw la, ṭha takin i kuthai lo sukfai hlak rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin hun hmang inhawi.